Haj, ullumi una pinnersarneq filmiliarivara. Immaqa inuit tamakku immaqa qanoq ullukkut tulluutinngilaq, unnukkut tulluunnerivoq. Kisianni maanna nalunaaqutaq 13.30. Nå, torpa. Taava, ja, illit aamma ullaaq arfineq-pingasunut atorusukkukku pinnersarneq imaattoq atorniariuk. Uanga aniniarpunga imaallunga. Isiginnaarluarina, qujanaq isiginnaaravit, likeriuk, deleriuk, subscriberina. Takoqqikkumaarpugut tulliani. Bye. Aallartinnariartami. Siullertut cremeqqaatiga. Una aappaanninngaanniit kaavasatsit tunissutisiarinikuusara Cliniqueminngaanneersoq. Ilooreqaara. Iloorigaara nunguleq. Tullertut atussavara øjencreme Dioriminngaanniit. Ilumut suunersut nassuiaatitaa ataani ileeqqarumaarpakka linki ileeqqarlugu. Taava aamma alla øjencreme una qanoq plump soorlu pullatsiisallugit qaseqqarpasippallaartitsisarunnaarpoq. Oqqarlilaarpunga. Ullumikkut isikka aallartitsavakka, ja, aallarteqqaartitsavakka isikka. Taava tassani øjenskyggepalet atoqqaagassara Jeffree Stariaasiit nalunngilara taanna ajuaannaavingajappoq. Una qalipaat Courtney-matilik. Taava tullinnguullumi aamma Jeffree Star øjenskygge Androgynyminngaanneersoq Safe Word atussavara aamma tassigaqqinna. Børstitaannaqqinna atorlugu. Taava aamma øjenskygge tassanngaanneersoq qalipaat Swallow tungujortoq. Qalipaataasumik inissinniarnerlunga aaqqilaariarlunga qalipaaserseqqissavara. Isima qeqqata nalaa qulaatungaa imaqartinnginnerlunga. Børsti anginerilaa aamma taannaqqinnaaq. Qalipaataa qeqqaniittortassaa sakkortunerutikkusullugu concealeri Shape Tape Tarteminngaanniit atilaassaaq annikitsuaraaraqaaq. Taava børsti atorneqanngitsoq. Tassani qalipaat atussavara Jeffree Star Beauty Killeriminngaanneersoq qalipaat Confession aappaluttoq. Taartoq, kaliisattoq, qillalaartortoq. Taava tungujortuleqqissavara. Akilerillaarlunga qalipaat taakkumaarlugu. Taava qalipaat tungujortoq eqqaaniittoq Poison aamma atussavara. Uani qulaatungaani. Qalipaat siulliit atukkakka uterfigeqqissavakka. Qalipaat siulliit marluk akilerillugit. Taava isikkama una pinngukkallarlunga kiinama piniarpara. Concealer. Taava NYX-iminngaanneersoq una sungaartoq atussavara isima ataanut. Qalluukka. Maanna eyeliner, eyelinerissavakka isima. Qalipaat tungujortoq siulliullunga atornikuusara sinaanut maanna isima ataanut aamma atussavara. Børstesaanneq atorlugu. Tungujortoq qaammammut aamma. Taarsivallaalermat qaammarteqqilaarniarlugu taava. Una kuulti atussavara frosting. Taava mascara. Taava kiinama sinnera nangissavara. NYX Cosmetic kiaasi taanna atussavara kisianni qalipaat. Taava aamma sanianiittoq. Taava kingulliullugu highlighteri atussavara. Una. NYX-iminngaanneersoq. Taava settissavara kiinara. Taava qimeriaasalerniarlunga uteqqiliivippunga. Pingaarnerpaaq puuerpara. Liipeq.